Kanoqaphela abazingeli benyamazana lezonyosa ithintwa. Kanoqaphela abazingeli benyamazana lezonyosa ithintwa. Kanoqaphela abazingeli benyamazana lezonyosa ithintwa. Ngiyantiphisa ithintwa, ngiyanitshela ithintwa. Thiwa kwakhala indoda endala, uyakhaliswa weqhude entatha kuso komfazi wayo. Thiwa kwakhala indoda endala, yakhaliswa weqhude entatha kuso komfazi wayo. Phela ngiyamazi ukhala kanjani, yayiwokhala kamnandi umalokho nje. Ingani ngiyamazi ukhala kanjani, yayiwokhala kamnandi umalokho nje. Ngiyantiphisa ithintwa, ngiyanitshela ithintwa. Thiwa kwakhala indoda endala, yakhaliswa weqhude entatha kuso komfazi wayo. Anoqaphela abazingeli benyamazana lezonyosa ithintwa. Anoqaphela abazingeli beSpringbok lezonyosa ithintwa. Ngiyantiphisa ithintwa, ngiyantiphisa ithintwa. Thiwa kwakhala indoda endala, yakhaliswa weqhude entatha kuso komfazi wayo. Thiwa kwakhala indoda endala, uyakhaliswa weqhude entatha kuso komfazi wayo. Anoqaphela abazingeli lezonyosa ithintwa. Yakhaliswa umfazi wayo, yakhaliswa weqhude entatha kusa, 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 yakhaliswa umfazi wayo. Lasho lakhonye ichome lishapha kwentaba kulidukumana ngabhonga wadilika emayini kwashunqa indlu ezimnyama zela. Wakhohlwa umkakho ndoda, mkhohlele ekhwapheni kanti ukudloma ngamamithu kusukhohliwe umngane wami ukuthi mina nginqaba ketshani inkunzi namhlanje namanye amadoda. Unhlamva zimshayanga kwelaseKatlawu ngisaphephuka nomoya cishe ngafa kulo nyaka odlula ngiyifisi indaba. Mina ngiyinkunzi beyizama ngisho phongolo kwalamathonga namaswazi bezama behluleka omathindaba. Ihlekiswa izigi zalo mthakashana ogidagida enhla komuzi kababa kodwa ngesho isidala ukugida kwakho ngoba kuzwakala ngonyaka ushaya phansi ukuthi lo mthakathi ugqoke iy'cathulo ey'shibhile. Zejo, qedela uma ukhumbulile mngani wami. Inkombankombani yakhomba iyahlokoloza ngothi lo mkhonto omunye ugwaza omunye esweni omunye uvikela iso lakhe. Zishe ziyamkhonkotha ubusika nehlobo kodwa zimnoma ukuthi zayomluma pho. Ngumlilo wequbula osho ubuhanguhangu. Phesheya komzinyathi kwakhala amadoda kwakhala abafazi. Ubuxhafuxhafu bodaka uphunga lamabhuza anukela umniniyo uzwale sethumisa kwempongo ikhanda amazinyane esibayeni. Ngithi yobe sizwe sikaZulu ngiyamxolisela uMabiyela ngalamazwi awakhuluma emva kwesiteji eMabhida mina ngamxolela same time. Ngiyotshelwa yimi mase ngimla, ngiyonitshela mase ngimla okwamanje miyekeni nje kanje, miyekeni nje kanje, miyekeni, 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 miyekeni. Njakayibonge mngani wami, wangizingela ngezinja emahlathini mfowethu ngidleleni. Njakayibonge mngani wami, wangizingela ngezinja emahlathini mfowethu ngidleleni. Intoni le ngadlela yona, ngikukweleta mali, ngikukolota mali, awa ngikukolota mali. Njakayibonge mngani wami, wangizingela ngezinja emahlathini mfowethu ngidleleni. Intoni le ngadlela yona, ngikukolota malini, ngikukolota malini. Ngikukhokhele, ngikukolota mali. Wenja kayibongi mngani wami, wangizingela ngezinje emahlathini mfowethu ngadlelani. Shona mfowethu ngadlelani, wangizingela ngezinje emahlathini mfowethu ngadlelani ngengane. Fire, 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 in the name of Jesus. Ngibuye kanjena kulo nyaka mngani wami. Kulo nyaka ngintudule ngosopha abafana bami angivuze ijwala. Ngiphila phew phew phew. Oh, we madoda. Udubula ngaqeda uMangcono ngesilinge esimnyama savele saqhabuka singakaneli. Basebehleka abalandeli bomculo. Uyisilima impela mfana wami, uyisilima mfana kaMpungose. Futhi wena lesi sathu unyukhwa isangabuya nalutho. Ngcono ngisho lesi sabuya nomquba. Unsumpu. Wena waphotshiswa ngabalandeli ngo-2013 mhla ngifike emculweni bathi, hawu hawu hawu, uqhamukaphi lo mfana othandwa kanje wemadoda? Igcoka melisha, uqhamukaphi? Ye uthwele lo mfana wemadoda. Wayitshela ukuthi kuyathwalwa kuze kube nje. Wagijima ke nayo inkosi yami wayothwala, wathwala ngayo yonke into eyisakhiwo senyoka. Ngikhuluma nje nquma amathole kuloze ingane. Nquma ijwabu wondla inyoka, nquma ijwabu wondla inyoka. Ngoba nakho ungafuni nje uvume ukuthi ngiyakwehlula ngakho konke. Uzama ngayo yonke indlela nkosi yami ungilandalandela. Ngiyakwehlula nje ngeke uze ulunge sidala. Qhubeka nawo amajwabu lawo. Ngoba ubhimbi pho, ubhimbi umemeza. Ubhimbe memeza. Uthandabuza kakhulu umfazi wepela uyakhohlwa ukuthi indoda yomZulu ayiwadla amabele idla umqombothi. Mina ngisikhove esimehla bomba basikhombe egoli kwanto ngaziyaduma kade ababuzange elangeni. Savumbuka phakathi kwazo izikhulu eMoses Mabhida sahlala phezu kwamakhanda ezikhulu ngisho umnumzane Cyril Ramaphosa ngayifakaza leyo ndaba ngoba sasinayo emva kwesiteji. Wajabula inkundla kwajabula ngisho amadiki uqobo. Basukuma bonke abalandeli bomculo bangilandela. Kwazwakala ngephoyisa lempandla limemeza thwele imikhono ekhanda lithi ayi abantu bengajabulela ngisho uSathane uNkulunkulu wami. Ngoba phela lo muntu kuthiwa akafuneki nje lapha sebemjabulelelani manje. Ngabe sengithi mina awu ubani owethe angifuneki? Angithi bekungami kungawe. Kungembuzi kungembongolo kungenkomo kungenja kungenyoni. Sekushintshephi manje? Awuvume gcwele ngakufasisa umquba. Shi. Awuvume diga ngakugezisa ngodaka. Shi. Awuvume nsizwa ngakuthwesa idombolo. Shi. Ay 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 ay. Kahle kahle angisekho lutho lapha kwedixa ngiyakhothoza nje ngiyakhothoza. Hey uphuphile phela wena, hey waze waphupha umuntu wemadoda. Hey ngiphathi khona lapha mngani wami ngakubona ugijima lapha eNkandla. Gijima eNkandla ugiye emgaqweni nakho uzocishe ushayisa imoto emhlophe itekisi layisha abantu. Hey uphuphile nangumuntu wemadoda, uphuphile ngathi ukhena ikhoka ndagana. Yes yes. Hawu hawu hey madoda hey. Sekubani futhi lo manje losehlahla amehlo kanje? Fridge. Fridge. Hey. Ay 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 ay. Khuleka nje wena ufuna ngikudumise. Khuleka mngani wami wena waphupha kudala kanye naye umngani wakho lo. Bivukane kudala nje emculweni. Angizukusho lutho kuwe. Ngicela nje ungifakele ubhiya wami lapho yezwa. Fakela ubhiya wami lapho iHunters. Mina ngisihlahla somthatha basigawula ngembazo siyahlephuka baphi nje umgodi. Ngithi usungazamike nawe nkukhu matshwele ngoba kochitheka amasenkomo zasekayoni nokodina ngikho kuvela amahlazo. Phela mina ngumhlakaza nhlansi kusala amanxiwa bathi basemtekatisa beyi. Malavisto wabanjani? Umshovu enkani wabanenkani madoda ngofela enkani waqhuma nhlamvana ngimfungu ba. Khweleza khwelezile khweleza ntombi sangoma hambe vulela abasenjani. Umjeqezwe ejiju ngeke lasikhova laxexele similo wajabula nje wajama kuleyo ndawo aqhubeke kwenza bekazizwe. Ngithi lalela mfazi ophesheya komfula ngoba ufuna ukushayela uvuna amabele. Tabataba soluntu ukhalo bagijime bakhathala bakhehlisa amagwebu baziginqane sebevumile. Wasehleka kancane umhlenge umfoka Mthembu phansi ondini nomahlikihlikayo. Wathi thina mfana sazibhoka kade umuntu ekhathele kuye khuleni. Noma ngathiwa into ziyefana, uwe inkosi yomaskandi. Uyezwa kusho mina. Wafakaza iminister umfoka Mkhize, wafakaza uMakhasonke umfoka Mbatha, wayifakaza umfishimfishi umfoka Dlamini phansi emzimkhulu, wathi inkinga mfoka Phosa kwenyathi kusho mina. Uthayela nosiqunga nensimbi bakhuza ishi. Usiteleka isikhini sabesuthu umxolisi ophongolo bakhuza ishi. Udamane empangeni imbomo wela sophongolo bakhuza ishi. Utikilana ushaya itshitshi umlayishi umfoka Ndlela bakhuza ishi. Bathi yahle inkemba yecokamelisha umashinge sekhunda ukhiswe iqaba kwanongoma bakhuza ishi. Bathi umzwakhe umfoka Buthelezi wamshiya uhakale hamba ngekhondo khona kwalasempangeni ku-N2 bakhuza ishi. Umthwenyongo udumo udena umfoka Nkosi bakhuza ishi. Wasevala ukhuza umfokazi kalala bathi yashintsha ingura sashintsha isibane sikamhlola bakhuza ishi. Ngayithatha mina ngayithwishila ngayifaka inozelo wothula lomongazi umuntu kavinshwa nekhono la. Ubuyala uyakhe mbokola benezemnyama eqotha umntana phesheya ngomfana bathi abafana sihle esibandeni somthakathi. Mina ngumfowapho wasokonyana ukushishiliza. Isicela kuqinetelo phansi. Sambakala zamabhunu bhunu umlilo shumana. Wakhala umntwana ushawa isivalo ucabanga ukuthi ngizofuna lo 5000 noma ngikweleta wona kathi cha ngeke ufune isidala. Ngiyazi impela ukuthi awukho wona. Kodwa mawulokhu uqhubeka nokweyisa mfana wami, ngizongena nezivalo lapha ebuya futhi ngingasadle inkobe zamuntu ngifike ngiqukule izinto ezimbili. Ngibona ukuthi uzozingela ngayo. Ume kuwe. Ubuqunququnqu umuntu kaNkulunkulu noSathane iyekeni lo msebenzi yaqala emazulwini ngeke nisayibona sidala. Ngalishaya idixa phakathi endlini zomsakazo ngaligezisa ngodaka. Ngalihlaba ngofonile ovutha isikolo. Kwavele kwacacela lonke izwe ukuthi nalezi ntonjwana Nkosi yamachoma ngazo ezomkhonkotela. Kusuke kungavotiwe. Hawu yeyi wemgodi, awuze ngapha angihlebelele. Ukuhlula ngisho usunenyoka mngani wami. Kanti njani lento yakho usuyisatanist? Ukuhlula kunjalo. Ayikho lento yakho. Hey phela bayabahluka abangani bakho labo oshoto omakhulu khanda labo hamba bahlizisa imbuzi emzini yabantu maqede ngabaweli lutho. Ngide nabo phe kwethu. Hey ngoba uyabaxhaphaza abacula abaphuphe njengawe. Awayihlaba ngakhumbula umngani wami madoda icala kaselithi indlala uyinkinga. Iphuma kwaZulu emdletsheni isigodla ngiqhathe khona mbhele. Sibuyela ngoDisemba lapho sesithi basoba sitakiwe shila temete. Isitayela sezinja lethu akufanele ubonge kwenzele.